Wangalizi watukufu wahe le daho la Al Comores, ngaridjihundrao pvanu Comores Telecom. Ha udunga mbapvi ye grève yahe owandru hazi wa Comores Telecom. Grève ikao yidja hasibabu ya ukaya ngemkinishihao ya uka owandru hazi wa Comores Telecom, haswa ndo upande wahe ma sécurité, hudja ma femmes de ménage, ngwatsahwao wasundzusiwa, watolwa hazini, hasibabu hindri? Ndo ukaya ari ngemkinishihao ya uka ngapvo shirika landzao litungwa, le shirika linu lende larenge ema femmes de ménage, hudja ema sécurité yaho wandru hazi, ari iwaforme wadje warendehe ma sécurité hunu Comores Telecom. Ndrongoo ikao ye décision inu ketsudjibiwa hata wandru hazi wa Comores Telecom, itsongeza le tasi lahe ye mfumne inu, wandru hazi wahe le daho la Comores Telecom wende na udjuha harumwa mziyo hazi, ha ulaani ze ndrongoo zinu ikao zitsongeza leo ngwaonao hama wananyao wandru hazi wahe le daho la Comores Telecom yapvo ngwendao watolwa hazini, na zinu ndrongoo ikao holiho ndao kena humkinishiha, emaana ngwaelewao ya uka yapvo wananyao ngwendao wadhulumishihe namna ya ukaya watolwa hazini. Mengoni ne zidhwaniwao wadjau harumwa ze ndrongoo zinu, ndo ukaya ari pvanu ngemkinishihao ya uka le shirika wilo ngapvo ndzia zo handza pvafanyiwa zinu rambao privatisation, halafu kapvatsi solution eka tsi ndo usundzusa baadhwi yaho wandru hazi wahe le daho la Comores Telecom ili washashizo wandru hazi. Sha eza pvenuha pvanu tasi ndo ukaya ezadjiri owandru hazi wahe le daho la Comores Telecom kwatsudjibiwa ne zila kanuni au zila sharia ikao ngazirengwao no wandru hazi au ne madhwamana wahe le daho la Comores Telecom ya uka leo ngeladhimuyo washashizo wandru hazi, sha eza pvenuha ndo ukaya ngelamkinishihao ya uka owandru wanu ngeladhimuyo watowe wandru hazi wahao rangu ema femmes de ménage hudja ema sécurité wawatowe hazini ki stratégie. Sha izo ridjo hamba ha dzitso la kitrangazadji yapvo kafa bo liwadi bo wa Komori, hauka haina usiku wahasha ndzia za nyumeni za upveha yentsi yahatru harumwa crise yatsuwohenda na ufanyishiha. Sha ngaridjo henda na udunga mbapvi ze fikira zahe ema. Ba mi ngapvo ndrongoo tsena ni avanceo. Mi ngamina twaramuo lahe hifadhwi yahatru. Parce que hifadhwi, wo ngwafanya uka sisi ma ennemis, si maraya. Alors que mi nisielewa amba sisi hifadhwi wao si ma adversaire. Nao, yaani adversaire, mndru waniliya, mndru apare mba hindru yahe. Adversaire mndru kamua. Mezi. Adversaire wo mndru kamua. Adversaire mndru fanya vortezo mpira. Ngamfanya nitiye le but nimshinde. Mpare ya hangu. Pvapvo raya wa deni, hifadhwi yahatru, yao nde amani. Yo nde shahao, washitsahao. Bi waripvirilie pvuke amani, sha watsione wo raya mtutu ngudai haki yahe, wandze wamuwe. Mfano wa hadisi. Yo nge watsi nde halo, sisi ma adversaire ne hifadhwi. Sha warenga ka si ma ennemi, ennemi daula wao, wo wandza waruwe. Na sisi ma adversaire, adversaire nkurudia yapvo swafi, msindizie. Adversaire, mndru teza mpira, mndru atiye le but mshindi upara yaho. Yapvo hifadhwi, ndi bovu yaho nde amani yentsi. Wandru wanu wodai ze haki na mwapvirilie, wazipare kangizo. Kaka watsu zipara sha mtsahe mwarumilia uguguru, wo nde wangu wasuya au lo langu dandzi na tsolilwa usoni mwanyu hifadhwi yahatru. Mdjuwe ka si ma adversaire. Emaraya ngwahezao ledji hawonesa ya ukaya ngwatabihao holiho nde zidjiriyo haswa ndo upande wahe hifadhwi yahatru. Hapvo yakaya zindrongoo wizo kazitsi nyangu na hunu watsahao zindrongoo zinu haina namna, haina wakati wadjo udjiri taabu harumwa entsi yahatru. Sha le jeshi la twaifa na mwendelo usoni wafanye hazi yahao ahe namna ya ladhimu ha upvirilia wandru hazi sha watsende na wafanya ndrongoo ikao ngazidjo waudhu. Emaana hasontsi pia ngarelewao ya ukana ye hifadhwi, woyi ndo mdzadze, woyi ndo dhwamana wa upvirilia ze haki zahe maraya hawontsi zitsirarilwa, zitsiminyiwa, kinyume nizo emaraiya wadhwaniyo ya uka makati eka pvadjiri taabu harumwa entsi yahatru, sha ihifadhwi wahandzo utaabisha emaraiya. Hama nde heli mwishiyawo yenanga iliyo iho Comores Telecom, ndo ukaya ze ndrongoo izo kazitsi nyangu. Emaana pvanu riliyo ngarishiyawo mahiyo ikao ndo yarohao harumwa omoni mwe le daho la Comores Telecom, ndrongoo ikao hakika kazitsi nyangu. Eka rendo mwambiyani mengoni ne madai ikao ngayo na owandru hazi wahe Comores Telecom, ndo ukaya kwatsi tayari ya ukana leo wananyao rangu ema femme de ménage, hudja wanu riko hamba ma sécurité, wende na utolwa hazini hasibabu ya ukaya ngapvandziwao pvende pvapangwa shirika shindrwadji la uwatsongeza maudu wadje wapviriye. Zinu mengoni ne ze ndrongoo ikao ngazidailwao no wandru hazi wahe le shirika la Comores Telecom. Habesheleya, ngasina mfumo pvanu, emafura yende na upanda ha ukabisa, itriya crise harumwa entsi yahatru. Leo rishelewa ye mfumna yinu, wandru hazi wa Comores Telecom pvao wadjusa ledji ha ukaya, ngapvo baadhwi yaheze haki zahao zandzo zirarilwa, yapvo ngaruono hama yentsi ngebaliwao yende harumwa taabu hapvo yakaya, hayina usiku wahasha, eka emkomori ladhimu yarehushi, sha hunu yemkomori ngutsorudi hashemeza ha taabu za nyumeni ikao ngazipvenuhao. Eba hakika, ye udjoka utsongeza wakomori wazime ze nyora zaheze taabu wazihundrao ndazi. Almuradi, hayina mndru ngena ye haki ya udjitamka, hayina mndru ngena ye haki ya utowa wo upvezo wa matso wahahe, no ze ndrongoo zinu zikaze kifu ngedi ngohi. Ngarendeleyao na umwambiyani heli ze ndrongoo zidjiriyo, ndo ukaya nyi mridungao emakati yanu ngaridjihundrao pvanu Comores Telecom, ha utunda ela grève ikao ndo yadjusiwa hunu Comores Telecom. Ngaromba wo Mungu riparisane makati ikao ngaridjo henda na humnikani wo muswanifu waheze habari zinu, sha ndo ukaya ritsoka handza rimhashirisheni ne zashelewa harumwa yentsi ya ukaya emakati rilo nayo yanu yentsi ngiyo harumwa taabu zitso ntsashi hapvo yakaya, hayina usiku wahasha taabu mbali na mbali ngazidjusiwao. Habesheleya ye mfumontsi ralaniyo hudja, wakomori wendo handza waundjiliane harumwa ye place ya Ajao, ha udai emaesha madziro yahele harumwa entsi yahatru, hunu ngwadjariziwa. Ngaridjatimizi ntsihu 7 au ntsihu 10, le daho la Comores Telecom wadjau wende na udjusa fudjumbi. Yapvo karitsudjuwa eshatsongeza zinu. Yapvo. Ngarendao raone ka ngaridjo ushinda rihundre taratibu rindjiye homoni mwe le daho la Comores Telecom ili rimunishieni ila namna ikao nde hawa iliyo harumwa le daho la Comores Telecom. Ni mwaka undjiya emakati yanu ndo ukaya ngaridjihundrao pvanu poste ya Comores Telecom hau monesani ya ukaya emakati rilo nayo yanu le daho la Comores Telecom ngilo harumwa grève. Wazee wetu journaliste wewe rejei. Ndrongoo ikao zitsongeza wandru hazi wadjusa fudjumbi, wandzao wende, watunde, wadjuwe eshatsongeza zitaabu zinu ziparihane. Ngarombao Mungu ridje rimnikeni maelezo zaidi iho rendao. Ah, journaliste. Ngaridjihundrao hunu Comores Telecom ili rende raenshi mbapvi zitaabu ikao ngaziparihanihao harumwa le daho la Comores Telecom. Yapvo eka ematangazo ngaunguhao makati, au ngarindindao makati hotsi handza hatru. Sha inu namna yo handza rimhashirisheni holiho ndeze taabu ziparihanihao harumwa le daho la Comores Telecom. Wangalizi watukufu wahe le daho la Al Komoria. Samahani. Samahani, samahani. Mrohazi. Kana kutwaliwa. Ça veut dire ukaya. Yo. Kandza wambe ukana, wanu ambao watolwa, kwadjatolwa. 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 Donc, yapvo. Yapvo, nasema wake. Tout le monde se réveille. Hayi. Ene rangali. Salamu alaikum. Ya handani, ndo ukaya ripveshela marahaba, SG, na we dhwamana waheze sendika kwezi. Sha, ngarudi rimwambieni ukaya marahaba iyo, ketsina nkarwa. Haukaya mana ramba ketsina nkarwa, nge ladhimu, he makati rilo nayo yanu, ikao DG hamrasure yani ukaya kapvana ulawa hata mndru hazi. Nasi ngaridjuwa uka pvasinyiwa noti, yo uka nge ladhimu baadhwi ya wananyasi rangu nde lundi ye pointage yawo idjusiwa. Nge ladhimu randzi nde makati rilo nayo yanu, ho rasure uka kapvana utolwa mndru hazi. E noti narinikiwayo rione uka hasinye uka waridi wakantsi ngwa wandru hazi. Yeka kazidjakiri namna iyo, rudi ngarimtsahoni pvadzima ne direction ya huka randzi leo, she ikao sha 12 personnes shahe ya Comores Telecom, rishilalusa kartsushi tsaha. Eya raru, hauraswire wananyasi wa Comores Telecom, wahe mabavu, walo Mwali na Ndzuwani, na Ngazidja, ndo ukaya rinikwa dati lahe djumwa. Ne djumwa iyo, ho hule, apvo hata emori pulwa zikao. Ngarudi rimredjezeni, we dhwamana wahe sendika, we dhwamana wahe sendika Comores Telecom. Mwambe ukaya, rishe izo yahamba, sha karina udjwa rienshi he namna inu hata mpaka nde djumwa. Nge ladhimu rihundrane no uhakikifu wa wananyasi uka waredjei, rudi riraswire wa ukaya, ze ndrongo zinu zifuta, ngeridje rikentsi rifanye mahadisi, sha karina udjwa rohe pvanu. Wassalamu alaikum. Naam, kwezi. Ewa, marahaba, monsieur le journal. Marahaba, monsieur. Marahaba, monsieur le journaliste. Hama nde namna, samahani. Ilazimu ni mimi tsena naone waziri wahe tinizo apvaha. Ile shinde ridjuwe rangu, badi waste rako hadisi naho. Mana ilazimu ni haini dhwamana ikao mpango unu haushindwa nayo, ilazimu rihadisi naye ridjuwe hala lazimu ni swala liregle. Yapvo ngarendao raone na waziri ikao waye ahashahelia na masuala yanu. Mana dintsi ndo kwamba nde ya hunu kubahi, nde nilo na répétition. Nrudini uhakikishe we dhwamana wahe sendika. Ikao hama nde namna udjuwao, esha tsongesa ze ndrongo zinu zirende harumwa le shirika la Comores Telecom. Ndo ukaya ye statut ya Comores Telecom ilalusiwa kayitsi. Iyo nde mana ko hena mndru udjo dja pvanu. Hena mndru udjo dja pvanu, ngudjo djuwa yarunguwe haikao, yaritsambaze. Ngarandza we statut ya Comores Telecom irudi iredjei ipvapvo. Zo nde ze revendications za hanyu, ya lazimu ani muzipvelehe ha. Non, non. Non. Yapvo, yapvo. Yapvo, lazimu ani rizidjuwe. Wala karitso hantsi ikao, karitso hantsi ikao. Ndasi wasi, ngarilindao, ridje rinikwa, nasi ngarudjizao. Karidjara, directeur karina udjari mwehentsi pvanu. Karina udjuwa. Uwe shefu wahatru, na waziri wahatru, wahe mawasiliano, ngeladhimu wadjuwe ze ndrongoo zinu. Hakika. Ya mashawiri mwafaka, ile taabu zinu pia zirohe. Zirohe, si karitsina problème. Eka ndo hazi watru warasurewa, karitsina hata mushkila, ngaridjo kantsi, he namna rakaya, kama kawaida. Wasalamu alaikum. Na uwambia wake wema. O, wangalizi watukufu wahe Al Komoria, ngaridjo hundrao hunu Comores Telecom, ha udunga mbapvi. Ila grève ila namna ikao nde endeleao, ha beshelea. Wandru wa hazi wa Comores Telecom, wende na udjusa grève. Ha fasiri ya ukaya, kwatsi tayari leo, wananyao, waka ufanya hazi pvadzima, wende na udungwa hazini. Ndrongoo ikao, ngazidja wadjibia. Sha, e makati rilo nayo yanu, baada rahenda na undjia hunu Comores Telecom, rende na uhundra ya ukaya, Suleimana wo iholo, helo samahani, ikao wende mhuu wahe CTC, hende na udja hunu Comores Telecom ili ya wadjuwe hali, hende na udjonesa ya ukaya, warengao miadi hosoni mwa wandru wa hazi wa Comores Telecom ya ukaya, haina zidjoka udjiri pia, sha kapvatsi mndru udjotolwa hazini. Na hunu yapvorelwa ukana nyi mwaka undjia pvasa, wandru wa hazi wa Comores Telecom, o windji wahao, wakahandza wadungwa hazini, ha kistratégie, sha hunu, holiho nde madhwamana waheze syndicat, madhwamana waho wandru wa hazi wa Komori wanu wa CTC, wende na hudja wa ukana kena umkinishiha, wandru wanu, wende na utolwa hazini. Sha ngeladhimu yo haina zidjoka uka pia, sha pvapara hanihe djawabu, lidjo uka djema, mwafaka, ili wandru wa hazi wahe le daho la Comores Telecom, wende na uhundra ze haki zahao. Sha izo raelewa holiho ndizo helo yazionesa. Hende na uonesa ya ukaya, haina zidjoka udjiri pia sha ngeladhimu yo, yende na utsaha yaone e waziri wahe e matangazo, ili yadjuwe ze ndzia ikao ndo wadjoka ufanya. No itsambwa leo, wandru wa hazi wa Comores Telecom wadhulumishiha. Hapvo yakaya, o wendji, harumwa wo kwatsuona hadzitso djema, holiho ndeze anzima zakahandza zirengwa ne madhwamana wahe le daho la Comores Telecom. Izo sisi ma journaliste ridjo hamba. Ndo ukaya le dalao lidjo uka djema harumwa e mashirika yahe ntsi yahatru, tsi nda ika haina usiku wandru wa hazi ngwadungwao, sha ngeladhimu yo pvakaye swarafa ndjema na mwendendo wahe mashirika yanu. E mana ngaridjuao hasontsi pia ukana e ntsi yahatru ngasina mashirika ikao e mashirika yayo, izo ndeze pumo zaho mwendo la usoni wahe ntsi yahatru. Ilo ndele shirika la Comores Telecom, ilo ndele shirika la hydrocarbures, iho ndo la douane nge ne mashirika ya saya. Yapvo eka leo le shirika la Comores Telecom, wala walitsongeza lambwao shirika leo, ani ndo wandru wa hazi watiti, wende na udhulumlwa ha udungwa mo hazini, yapvo ilo tsi ndele shawiri, e maana yapvo ngarendao, raendjeze crise, ho djumwa crise, nanyi ngamzidjuwao ndro ya ukaya hakika ze ndrongoo wizo kazitsi nyangu. Naam, Bulaki. Oh, hama ndeli kauri zidukuru kaya, ngaridjo tsaha mndru hazi afanye réaction par rapport izo raisiya. Naam. Mwananyasi Blake. Bolake. Bolake. Naam. Yeba, holiho nde zalawana leo, ye fikira uhindri wadjwambiwa Komori. Wadjwambiwa Komori tsi ndrongoo zindji. Si ridja pvanu, ridéfendre owandru hazi, wananyasi ikao ngwandzo watolwa mo hazini. Na ndo wandru 400, ikao ngwandzo watolwa hazini mwe société ya Comores Telecom. Kwa sababu hini? Raka ritsudja ntsongeza, hauka izo razidjuwa handani, ndo za sécurité yahatru ya Comores Telecom. Udje ma femme de ménage. Ngwandzo wanikiwa shirika privé. E wadiweza ka wandru hazi wanu, ridja huna statut ndzima sontsi pia. Ibela statut ketsina femme de ménage, ketsina sécurité, ketsina cadre. Pia, Ondo signature yo ndzima. Yo ndzima. Yapvo le ukala ngwatolwao, wapve wa mashirika lindrwadji. Yapvo nge lazimu wahundre ze haki zao. Sha kwandza utolwa mamkata dipa twa machasi ngizi utolwa udjao. Epvo, yo nde mana leo radjuha, rihantsi ye madhwamana ye syndicat wahatru. Pvanu tasi waridjumbuza uka pvanu ye kartasi isa isinyewa. Djana e sécurité, udja wafanye pointage, wahundre pointage itolwa. Yapvo kwatsu wandru hazi. Wao idjo ikulisha wandru hazi walo hunu Comores Telecom, wandru hazi wa mandasi. Kwa ngwa mfuka ya unda wanane, ndo warenga ye, wandzo wa gérer sécurité ya ile daulini. Epvo nge leo e personnel kamili ya Comores Telecom ihimi, iwanile ze haki zahe wandru hazi wanu. Ani le sécurité udje ma femme de ménage. Voilà. Ndjaka harimwa mahadisi yao yahe syndicat, mana syndicat ndo wahenda waonana naye, hawatsaha ka maudu wadjo waonane naye. Sha e syndicat waripara pvanu ntasi, waka waonana na directeur usiku wa leo. Ili ridje rihadisi pvatsu si wandru hazi wontsi pia rihara le syndicat. Ramba nge lazima rimwone leo. Kartsuye ha nkofu. She hanu ngo bureau haya. Hauka pvanu she hanu tsi le wapeu. E wapeu nde makadri wazingiza she hanu. Ule ma conseiller wahe, udja ya, ani, ya mzambekele direction ya. Badi DRH, badi DRH, badi DRH. Wo nde mndru ya hara, sha wontsi pia, hauka she hanu wo mdjeni mwa undao. Wo tsi mndru hazi mwa undao, sha wo mdjeni hadja, sha ye bureau ya hunu Comores wadu warangamizao. Alimuradi pvanu mimi ya mndru mtsanganya pvadzima. Mimi ya mndru mtsanganya pvadzima nao. Ka she hanu wapeu. Wa i mercenaire mhuu, yapve ya hwadjangamiza le shirika lahatru. Hauka we mndru aka ministre des finances. Yakubali yadje le société manda inu. Yapvo haka udja ki mercenaire. Yapvo nge pvadzima naye. Tsi ndo udjeni, wo mndru criminel rangu pvo tasi. She hanu mndru wapeu. Ye mndru wapeu nono ndo, hauka utadhulumu ziwi na ziwi za wanadamu. Hauka wandru 400 wotolwa. Wawa eni mdzima pvo ngena famiyi zahe yapvo. Watsuka unyashidje. Samahani bo lake hadzizo la kitangazaji rifuchiwa ukana le shirika lihuziwa. Zinu. Izo hadzizo ndrabo. Le shirika kalidjahuziwa. Voilà. Le shirika ngalitowa wandru 400. Owatrende watolwa nde sécurité ne ma femmes de ménage. Hauka wadja pvo tasi wadjo wafanye pointage kayitsi la kutsa. Yo nde mana leo personnel wahima, wasaidiwa na nyasi wao. Apvo tsika zapvo kweza. Kapvatsi hazi yenda. Kapvatsi hazi hata, mpaka rihundru shawiri. Kwana usubuti. Kwana usubuti. Wala kwana ufanya hazi hunu. Oh, holiho nde mwananyasi. C'est bon, mon frère. Holiho bo lake ikao woyi mrohazi wahe le daho la Comores Telecom. Hazionesa ukaya ye mudiri uliyo pvanu apvasa woyi mercenaire ya hadja yatowe owandru hazi ndrongoo ikao kazitsu wadjibiya hata itsokao yontsi. Yapvo izo sisi ridjo hamba ndo ukaya apvo apvo e mwana mkomori haina pvanu ikao ngudjihundro yafanye hazi na yenshi he namna idjoka ndjema. Emaana eka wandru wanu wende na utolwa mo hazini yapvo kafa bo liwadi ye crise ikao ngendao ya hale dara harumwa entsi yahatru. Yapvo isa ihundru makazi ikantsi. Eka leo owana wafanyao hazi Comores Telecom, ridjuwa oha sontsi ya ukaya wao hena mndru ngena fami, ngena fami yazi assurer, yapvo eka wende na udungwa mo hazini hao, hakika yapvo kazitsi nyaku. Ngarendao na uangaliye eka ngaridjo uhundra mwanamshe wahatru mdzima ikao nge harumwa e commission inu yadjitamke ili waonese wo utukivu wahao holiho nde zidjiriyo harumwa entsi yahatru. Abesheleya ngariwonao na nyi ngamdjuwao ya ukaya mengoni ne zadjiri harumwa. Eka rendo angaliya imakati yanu, ngemkinishihao ya ukaya mahadisi ngendao, ili ye décision yakaya rengwa ne madhwamana wa Comores Telecom ya uka washashizo wandru hazi ha upvunguza wandru hazi 400, ikao ye décision inu iwahi yandisiziwa o wandru hazi wandjiyao harumwa omva wahe femme de ménage, hudja ma sécurité. Hakika, holiho bo lake hawonesa ya ukaya, mengoni neze nkunguni ziumao wandru hazi wa Comores Telecom, nde madhwamana ma cadre supérieur wahe le shirika la Comores Telecom, sha tsi nde mudiri mnyumeni. Paro bo lake. Ah, bo lake. Bo lake. Ah. Na mndru hazi mahuu. Non, non, non. Mwana Mohamed Ibrahim, ngorambuo ya ukana pvanu zaidi ya wanadamu 400 wandzo wa umwe riziki. Yapvo ngaridjo hamba kaizo mwananyasi bo lake yahamba, ya uka Said Ali Shehani yapvehwa mercenaire, yumkinu ritafsiri kande namna iyo. Haukana yo tsi nyangu. wanadamu 400, emdzima ngena famiyi ya wandru wanga, kodja pvo he riziki, epvenge ngasi pvanu, ili rione ka ngapvadjo kaza nyumeni zidjo ulaiya, na riono ujumbe ikao warwara zina taraja, uheya harimwa hula dahoni ha. Au Sheikh Mambwana. Mwanama Alpha Mze Mbaba, wanama ma journaliste. Assalamu alaikum watrangazadji, handani ndo mbushani marahaba. Ili mdje mwonese wandru ye dunia, minhum, nde ntsi ya Komori, hazila ikao ngazidjiriyo harumwa entsi yahatru, hususwan nda harumwa le daho lahatru la Comores Telecom, kiasi ikao usiku wa leo rihimi pvanu, ha amani, ha udai ze haki zahatru, na huonesa uka ngasina tarwamo laheze ndrongoo zinu, mana à la veille, ridja rambilwa uka nge bidi pvwatolwa wandru 400, 400 personnes, o hazini ikao wao ngwao ma sécurité. Na ye pire ngarudjuwa ukaya, eka ye société ngena problème économique, eka mndru ngutolwa hazini pvoka préavis ya 6 mois. Mana ngamwelewa ukaya, mndru yazaya, ulo na wana, na famille, hotsodja djuswa pvo tasa mdrongo ngulo ashehitswa, ba pvanu kapvatsi ndrongoo dahoni, amsante ukaya, yo hama discriminalité. Du coup relewa ukaya, pvanu ze ndrongoo zinu kasufanishiha he kawaida yahazo. Yo nde mana leo, ratsanganyiha pvanu, ha uonesa ula utukivu wahatru, sisi wandru wa hazi wa Comores Telecom, ha uonesa karidjo handza tsena, o wananyasi décision yafanyiwa, ikao ngiyo arbitraire, iredjei dingoni, ili rishinde rihundre maslaha, mana pvanu ngamwambo ndrongoo yo. Ya uka pvanu hena mndru yazolwa ni mdzadze wahe tsamba ukaya Mngu nandze uke hindru ukane modje unlele. Sisi Mngu adjaaliya ripve bahati ridja rifanye mba hazi, ngarudjo shinda rihundre mba rangalo wandru washe hatru, rangalo wadzadze hatru. Wowo madhwamana wahe ntsi inu, yo nde namna wadzadze waombela ze dua, uka wakane mo, wakena mana, wakena hindru. Yapvo hena mndru ya roho ngurosho he famille. Yapvo wo ngwarosho ze famille zahao, pvatsu sisi ngarosho ze famille zahatru. Yapvo rika ubidi ripvirane relewe uka pvanu inu si wandru wadzima, si inu ntsi ndzima, si wanadamu wadzima. Yapvo hena mndru ya bele mwananya taratibu ya djuwa ya utsongeza pva ya djuwa ya enshi. Sha leo utsandza uyenshi ndro, nda inu wana haho, pvangu mimi nenshi nda inu wana hangu. Asante uka inu décision ikao, ngedjo incriminer ye population ya Komori, mana pvanu, hena mndru hazi Comores Telecom. Katsi mtsini mwa roho ntsanu hundra sita ya zihutadjiyao, ikao nge bidi zimlinde. Yapvo karudo renga ze wandru wao, 400 personnes. Rifanya fois cinq, ngari dépasser chiffre yao, ngari sante ukaya, iyo nde un tiers ya population ya Komori, wadjuwa ina nda zingamanihe. Ngamdjuwa ze mesures ziliyo, ne crise, ne tabu. Pvanu hunu rika ulipvwa mshahara. Apvasa kapvatsi mshahara. Yapvo lipvo ritsolipvwa mshahara, unatsora ntsemba pviyo rienshi ha udziro. Sha ya zara ka uyenshi kartsu zenshi ila ya hata, eka hwata. Ngari sante ukaya, hama décision iyo, ketsi fondée, e décision iyo, ngiyo décision arbitraire, e décision iyo kobidi rindje mwa mahadisini, relewane, mana ngodjo ke maja wanu wafanya, wapara dene, wafanya crédit za mahala, izo piya nge bidi zitenewa compte. Jaraki, mimi, ngarelewa uka ze société zinu. Rienshi OPT, wakati aka uwanyisiwa SMPT, omwe uye décision ipvitswa en conseil de discipline, en conseil de ministre, omwe pvaringwa décision, ma député informewa, ndo wakati la iko répartisewa. De même, huri mone, ikao wo mwana wa Comores Telecom leo, ze décision ika en décision à décret présidentiel. Sha inu ketsi décret présidentiel, inu wandru, unu ikundi, walo wadahoni hunu. Shitrendelwa, mdjuwao déjà, ngamdjuwao mwana Mahimidji, ngamdjuwao mwana Mashimedji wangu, kwa nde mwandzani wangu, Swalihi Hassani, ngamdjuwao na certes wao, na Ali Yusuf Shioni. Wao ndo wandru ikao ngwandzo watolwa hunu dahoni, wende wanikilwa ye société iyo, ili arudi warume wandru wa hunu dahoni. Wasina ikao ngwa existe hamwe ze état za hunu dahoni. E mudjiri jimla ongena dhwamana mana décision nda isinye. Yapvo ngarelewa ukaya e dhwamana nkuu yo yahayo mana décision nda isinye. Normalement, pvanu pvasa ngasi hamwa ze dialogue, karina ushari mdéterminer, ili rishinde rihundre islahi. Pvanu mwanadamu yo udjo fanya ndrongo hapvewa, hari hadja haono ukaya zina na ndrongo yo, kedja kabidi fanya helinu, ili mndru haredjei dingoni, mana sontsi piya si wanadamu, mndru udjo pvewa. Ili wararu, wandru 400, yapvo yankili ngiyo zeloni, ngudjuweza kaufanya. Ngamumkalifu mndru hindri. Pvanu tsueleza ndrongoo ukaya ho qualification yahahe, mwanadamu yo udjuwa, ukaya habaliliwa ni wandru projet, wende wamramene. Ile projet inu wamonesa ka ngena avantage haifanya. Sha wakati uwo uwo mndru djo rudi mndru hafikiri. Haonesa ka pvale décision narenga. He namna population iliyo, ne tabu iliyo, inu tsi décision ikao ngiyo ndjema kairinde dje dingoni. Naridjomba tsena wadjau. Eka sirikali ngwadjuwa za ndrongoo zinu, wariendrazi, waelewe ukaya pvanu si ndo wanashe wao, ndo wananyao, si ndo wanduzao, watsitsongeze maudu djerelele widzi harimwa entsi. Mana yapvo ngari multiplier wo widzi harimwa entsi. Zindro utsodjiri, zedjo djiri, mndru apvo ndze ngamfikiri umfanye. Sisi, pvanu ngapvo ze sharti, pvanu sontsi pia, ngapvo ze sharia, ngapvo mahala ikao ngarisoma, pvanu sisi avant tout, tsini pvanu ha dzina la syndicat. Pvanu sisi ngapvo syndicat ikao, c'est le syndicat ikao ngiyo national, ngiyo international, sisi ngasi wanashama wa pvanu. Ngapvo ze procédure za mahakama, ngapvo ze procédure za inspection du travail. Ze ndrongoo izo pia izo haki, ikao nge bidi sisi, omalaiho, rishinde ritsahe haki, sha si karisina bidi ya ukaya riwe mndru, hau riulwaya, hau rifanye hila, hau rimenye. Sha ndo ukaya ritsahe ze haki zahatru, ha mastehi, na umwelewano, na udjuwa ukaya pvanu, eka mndru hamba ngutolwa hazini, pvoka ze conditions za utsongeza mndru alawe hazini. Kiasi ka ngapvo wandru hata wafanya maha 30, harimwa sécurité, hau maha 20, ye mndru wa maleo, yarengwa ye mpoze, waka pvanu ngamhupve hwa mwa société tsani ufanyile hazi, sha ya, mimi ntsina ndo hulipva mimi na urenga hazini. E contrat waka hena mndru hazi yapvo haifanya, haifanya contrat na Comores Telecom, hanikilwa décision ya Comores Telecom, yapvo leo inu kana udjuwa ye mpozewa, enda harumwa mndru mndru adjina rahe contrat ila, yedja finaliseha, wadjoka walisansewa, handza za kihaki, wanikilwe ze haki zaho, mndru adjifanyile choix yahahe wakati uwo. Marahaba mendji mwananyasi Usama, ikao hapveshelea, ikao hadisi ndasi na Usama, ikao waye nde mkalimani wahe syndicat yaho wandru hazi wa Comores Telecom. Hapveshelea rendao na ufushiwa no mnomfu wahe ze habari zinu ya ukaya shinu ikundi sha wandru waparihanihao harumwa le daho la Comores Telecom. Ikao she kundi shinu ngwandzao wakane mbadziwa yahao mbali, pvanu ndo pvahanu ikao wadja wadjipanga, ari watunge shirika la upanga masécurité, ikao ngwandzao e masécurité yayo, au wandru wa hazi wahe le shirika lawo ilo, watowe wandru wa hazi harumwa le daho la Comores Telecom, wende waforme wandru wa hazi wahao, namna ya ukaya wadokana mbayadziwa yahao ya uredjei. Yapvo tabiri hama ndizo za urenga e mashirika ya Komori, riyafanye hama mbadziwa za baadhwi za wandru za uhama wado huno, nge ladhimu yo nge dingohi, e masuala yayo yakaze kifu ye maana ridja wakati ya uka e mwana mkomori yarehushi nge dingohi. Hapveshelea, ngaridjo mwambiani mbapvi harumwa mifumo miraru yadungana pvanu. E mafura yende na uhoziwa. Ba, grève mbali na mbali zahe mazofera ne maranya zidjuha. Riwaswili e mfumontsi ya juzi, ikao ubidike pvafanyishihe maandamano harumwa pvo place Ajao, e maandamano yanu haulani e maesha madziro yaliyo harumwa entsi yahatru yafutwa. Ngaridjatimizi ntsihu nne leo le daho la Comores Telecom lende na udjuha fudjumbi hauka wandru hazi baadhwi yahao ngwandzao wadhulumlwa. Nao watimizi kiasi ya maranya 400 wafanyao hazi harumwa le daho la Comores Telecom wakahandza maskini wazimiwa ze riziki zahao ki stratégie. Yapvo waangalizi watukufu wahe le daho la Al Komoria ngarombao Mngu riparisane makati ya saya, rimnikeni windji wa maelezo hainisa pvadjo laiya za nyumeni, e maana e makati rilo nayo yanu, e madhwamana wahe le daho la Comores Telecom, hudja madhwamana wahe syndicat, na baadhwi ya wandru hazi wadjihundrao harumwa mahadisi. Naona e mudiri jimla wahe le daho linu, Said Ali Said Shehan, ili wahundre maslaha yadjoka mema hosoni mwa wandru hazi wahe le daho la Comores Telecom. Wo wadjionesa pvanu kabla redjenda na ukaza kifu ya uka kwana ufanya hazi tsi mpaka pvaparihaniha mashawiri yadjoka mema. Eka wananyao wadjenda na uredjeziwa hazini, e pointage yahao wado ifanya he namna ya ladhimu, yapvo kapvatsi hazi Comores Telecom tsi mpaka pvaparihaniha maslaha harumwa ze affaire zinu. Yapvo ngarendao na utria taaliki mbapvi ze habari zahatru, naomba Mngu riparisane makati ya saya. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.